Ӑна чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлевпа ҫӗршывӑн китаеведенине никӗсленӗ Никита Бичурин ентешӗмӗрпе пӗр рете тӑратаҫҫӗ. Ӑна калмӑксемпе якутсем, кӑркӑссемпе танах Украинӑпа Грузи, Германипе Польша, Япони ҫыннисем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Педагогика ӑслӑлӑхӗсен чӑвашран тухнӑ пӗрремӗш академикӗ Геннадий Волков пурӑннӑ пулсан паян 90-ри ҫавра ҫулне кӗтсе илӗччӗ. Ҫичӗ ҫул каялла тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ вӗрентекен умӗнче пуҫа тайма пухӑннисене паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче хапӑлларӗҫ. Мальвина Петрова каласа парать. Ретӗн-ретӗн ларса тухнӑ мучисен кӑвакарнӑ тӑллавӗсенченех ӑнланма пулать. Пуҫа нумай ватса пурнӑҫ тути-масине лайӑх ӑнкарса ҫитнӗ аксакалсем вӗсем. Анчах та хӑйсен тӗпчевӗсемпе мар, ытларах пӗтӗм тӗнчипе паллӑ Геннадий Волковпа пӗрле вӗреннипе, пӗрле ӗҫленипе туслӑ-юлташлӑ пулнипе мухтанаҫҫӗ паян ӑсчахсем. «Ялав» ятлӑ журнал редакцийӗпе эп унта тӗп редакторта ӗҫленӗ чухне вӑл тӑршшӗпех ҫыхӑну тытрӗ. Хӑйӗн халӑх педагогикипе ҫыхӑннӑ ыйтӑвӗсене, шухӑшӗсене тӑршшӗпех пире пӗлтерсе тӑчӗ, статьясем ҫырчӗ, поэтсемпеле ҫыхӑну тытрӗ, уйрӑмах Петӗр Хусанкайпа, Ухсай Яккӑвӗпе. Геннадий ята кӗскетсен гений пулать. Пушкин пекех пултарулӑхне тӑван асламӑшӗнчен илтсе юлнӑ халап-юмахран амалантарнӑ. Тӑван Аслӑ Елчӗкӗнче вара ӑна Кени тесе чӗннӗ. Геннадий Волков, чӑвашла каласан, кашкӑр хуначи, пилӗк ҫултах ӗне ҫавӑтса курӑк ҫитерме ҫӳренӗ. Тӑхӑр ҫулта тӑван колхоза ӗҫлеме кӗнӗ. 14 ҫулта вара транспорт бригадирӗ пулса тӑнӑ. Тӗрӗсех калаҫҫӗ чӑвашсем, лаша пуласси тихаран паллӑ, этем пуласси ачаран. Чӑвашла вӑл питӗ лайӑх калаҫма пултарнӑ, савӑнтармалла калаҫнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл тӑван чӗлхене юратнӑ питӗ. Хусанта вӗреннӗ чухне тутарла сӑмах вӗренсе карӗ. Тутарла сӑмахлатчӗ. Нумай чӗлхесене пӗлнӗ. Германи вӑл учительте пулса ӗҫлерӗ. Германири Эрфурт университечӗн хисеплӗ докторӗ ӗмӗрне Иван Яковлев халалӗпе пурӑннӑ. Ку вӑл ӳстерсе калани мар. Аслӑ ҫулпуҫӑмӑр пекех хӑй хатӗрленӗ вӗренекенӗсем, докторсемпе ӑслӑлӑх кандидачӗсем тӗнчипех сапаланнӑ. Петӗр Хусанкай вӗренекенне паян Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енчи нумай ҫӗршывра сума сӑваҫҫӗ. Чӑвашсен космонавт кӑна мар, педагог та пур тесе каланӑ Геннадий Никандрович пирки. Тӑван халӑх йӑли-йӗркипе кӑмӑл-сипечӗ ҫинче никӗсленӗ этнопедагогика авторне вырӑссен паллӑ вӗрентекенӗ Василий Сухомлинский хӑй ырӑ кӗвӗҫӳпе ӑмсанса ҫырусем ӑсатнӑ, юратса та хисеплесе сире чӑн-чӑн этем тенӗ. Хӑй ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисем пекех ансат та пӗлтерӗшлӗ Геннадий Волковӑн тӗпчевӗсем. Константин Ушинский калашле, кашни халӑхӑн хӑйӗн уйрӑм тытӑмӗ, наци вӗрентӗвӗ пур. Чӑвашран тухнӑ кашкӑр хуначи вара ҫакна ӗненсех хӑй хыҫҫӑн килекен ӑрӑвне ку таранччен упранӑ тӑван чӗлхепе культурине сыхлама пехилленӗ. Эпир вӑйлӑ халӑх. Андриана калараса илет, но ҫӗр хут та каланӑ сире. Вӑл каять Сан-Пауло, Бразилире, Поповичпа. Леш мухтанчӑк мэр, Сан-Пауло мэрӗ калать, на каком языке предпочитают космонавты беседовать? На португальском, испанском, английском. А пирӗн калать, эпир тӑван чӗлхепе калаҫасшӑн. Чӑвашла, вырӑсла, украинла, туда хушса пур, тутарла, тутарла пӗлместӗн вӗт. Эсӗ виҫ чӗлхе, ку тӑват чӗлхе. Ҫавӑн пек тӗслӗхсем кирлӗ пире, ҫавӑн пек ҫынсем кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.